Tirta Ganga'dan çıktık ve şimdi Lokosari kafeye geldik. Burada luwak kahvesini denemek istiyorduk. 1-1,5 saat sürdü Tirta Ganga'dan buraya. Normalde Ubud'a dönüyorduk. Yolumuzun üzerinde rastgele bir kahveci bakıyorduk. Buraya denk geldik. Şimdi deneyimlerimizi çekeceğiz size. Bakalım. Luwak kedisinin kahvesi nasıl oluyormuş. Aynı sirke gibi. Sirke balını denedik şu anda. For Ama kebab, çok güzel. this for kebab sauce. For salad sauce, Sweet and sour. sour. This the unique about the sour honey. Yes. And then also can I produce the sweet one. And then this typical normal. This from the yellow bee or Apis cerana. Apis cerana, this Latin name. Bu tatlısı. Evet, normal. Normal. Looks normal. This sweet but tastes a little bit lemon. Yes. Yeah. Bayağı. Limonlu bal. Hani ekşi değil ama limon. That's not sour but lemon. But lemon. And then this natural honey. This natural Bu ballar bu arılardan yapılıyormuş. Bu arıların flower. iğnesi de yokmuş. Sadece Endonezya'ya ait olan bir ağacın öz nektarından oluşuyormuş. Bu ağacın öz nektarı arıların iğnesi olmadığı için de kolayca yetiştirebiliyorlar. Ve sadece Endonezya'da yapılan bir bal türüymüş. Sirke tadında olanı da var. Limonlu bal gibi aynı. Orijinal tadı. Tatlı olanı. Yes. Yeah. It's not true. It's not original. Yeah. If this is crystal, this not 100%. Yes. Flower. Can I? Oh yes, you can give it. Çok değişik bir yerdeyiz. Kendilerine özgü Endonezya'ya ait ballar var. This a normal. The sweet one. This a bee. You see? This a bee. People in Bali say name Apis cerana. Yeah. They has Sting. onların varmış. İğneleri. Okay. Okay. Stingless over there. Come on. Yok yine. Stingless. This a taste sour. Bunlar buradan girip yuvalarına içeride yapıyorlar. Ne değişik arılar ya. Different. Yes. This a process fermentation. And then this the egg. Yumurta. Yeah, the egg queen the inside. And then the honey round this. Burada balığı fermente ediyorlar diyor bu şeyin 14 içinde. gün içinde And then fermente this oluyor. the fermented nectar flowers in the rain season until 1 month. In the summer season like now, 14 days or 2 weeks. 2 weeks. Yazın 14 günde, kışın 1 ayda fermente oluyor. Can show you. Where this honey? Where this honey? This Balloon. honey. This honey. It's so different. Liquid. Enteresan. That's true. This stingless bee. This is unique. It tastes honey sour. Good for the salad. Good for the kebab. Yes. Also good for the immune system your stomach. For example, Yes. anti-inflammation, immune system, bacteria stomach. For example, like a detoxinasi your stomach. This the mother of medicine. Why I show you the mother of medicine? Because bee process fermentation, take it honey in the flower, not many chemical, nothing. Just natural. Nectar flower, fermentation, honey. Yes. This the propolis. This good for the medicine also. For example, disinfectant. Dezenfektan. This you take it the propolis, put inside in the small glass,
celebration or put 20% alcohol. This you fermentation 2 hours. You have natural disinfectant. Oh. The honey benefit for your healthy. Different like the normal. The normal bee, a lot of benefit and then this. Because bee sting, they benefit because have neurotoxin or antivenom. And then the sweet one normally for what? For coffee, for natural sugar. For coffee, for tea. This is sweet one. And then the sour for salad and then medicine. This stingless. Now you want to see the propolis? The propolis stingless bee. Propolis yellow bee. You see? Oh. The original one. The original. And then this flower about the coffee. This a bee pollination the nectar, and then this smell like a jasmine. Oh, little. Nasıl kokuyor? Be careful bee ya. Yasemin. Evet. Yasemin. This a little because this typical Arabica coffee. After this I Arabica. can show you about the Robusta coffee. Gahwa. Kahve. Gahwa. Kahve. Gahwa Gahwa. ya. Yeah, kahve, evet. Gahwe. Kahve, Turkish kahve. Gahwe. Yes. Gahwe. Indonesian kopi. Kopi. Gahwe. Normally like in Arab people say name gahwa. Kahve. Gahwa. Arab In kahve. Turkey gahwe. Kahve. Yes. Gahwe. Kahve. Kahve. Yeah, yes. Yes. Have also luwak. Yeah. Luwak. You know luwak? Come on. I can show you the luwak. Luwak kedisini göreceğiz şimdi. This produce coffee gahwe, but from the poop. You know this? Maybe in the television, you see in the television, in internet, you can Yes. scrolling. This the animal. This, for example, animal similar type like a raccoon, Raccoon, yes. possum, mungus. Lazy raccoon. They nocturnal ya. This just only active in the during the night because like now during the day they can sleep because full blind. Nocturnal. This cannot see you now. They open the eyes, they open, but blind. They cannot see you. This the animal active in the night. In the night, if you mix the what is meant, the flash, this they protect. Like a cat, like a eagle, like a owl. You want to pet? Sevmek ister misin? This way, this way. Kısacası. You know penguin in the Madagascar? Yes, yes. Television? Yes. King Juliet? Lemur? Lemur. Lemur. Yes. I like to move it. Luwak. I like the move, yes. I love it. If you want to talk. So. Ay. Yumuşacık ya. Saldırgan bir şey değil. Körmüş şu anda. Yani göremiyormuş. Sabahları göremiyor. O yüzden akşamları daha aktif oluyormuş. This is luwak. Okay. In Bali, in Turkey, you go to cafe shop. You go to cafe shop. Okay. People have menu Okay. cappuccino. Cappuccino, You know yes, cappuccino? yes. In Bali here in Cinnamon, people have menu cappuccino. Cappuccino. You know cat cappuccino? This cat poop the main species. Chino this mean gahwe. Yes, okay. Yes, cat cappuccino, not Okay. cappuccino. Yes. Different yeah. Different. So different. Same. And then this starling or star white Bali. Yeah. They have coloring eyes. Çok güzel duruyor. Mavi gözlü beyaz bir kuş. This now danger situation about the bird because people a lot of take it and then sell in the black market because this the famous bird because only ready in Bali the people can take it sell in the black market they mix low population now in Bali not until 200 bird Again please. in Bali not until 200 population bird
2000 yıldır. Çok az popülasyonu kalmış diyor. Ya. İnsanlar bu çok güzel olduğu için alıp satıyorlarmış Hı hı. marketlerde. O yüzden artık popülasyonu tükenmeye başlamış. This the dangerous situation now. That's why keep inside in the case for the breeding. This couple, male and then female. And then this the female. Over there this male. This why they protect in the high the position. They have egg. They protect about the egg. Yeah. Oradaki kap yumurtalarını koruması için varmış. O da kadın olanmış. Bir kadın ve bir erkek olarak burada tutuyorlarmış. Nesli tükenmekte olduğu için. Koruma altına almışlar. This starting. Female or woman. Woman. Yeah. They pregnant. Aa, Bu male. Male. They pregnant now. You see the Hamileymiş ya. texture about the stomach. They pregnant. 3 months Bu now. kadın hamileymiş, diğeri erkekmiş. How many months? 7. 8 ay. Yok 7 hafta kalmış, 3 haftalık hamileymiş. Hayır pardon 3 aylık hamileymiş, 7 ayı kalmış. 7 ay ilk almış. This not only consume gave, kahve. They consume fruits also. Fruit. Yeah, fruit for example, everything the fruits, banana, papaya, guava, passion fruit, orange, many. Hepsini yiyor. Yeah, this like a vegetable animal. They consume fruit for the control caffeine in the stomach. That's why cat poop chino. This less caffeine or little bit caffeine. For example, like a coffee decaf. Little bit caffeine, this very little, 1.2%. Like a normal coffee, like a people produce the coffee Turkish style, they have until 70% caffeine. That's why it tastes strong bitter. Yes. Wow, Turkish coffee until here this famous, yeah. Okay. Come on. And then this the vanilla tree. People can grow vanilla. The vanilla tree. This also vanilla tree. And then this now still young the vanilla. You can waiting until 9 months. For example, pregnant. So very long time about the grow the vanilla bean or vanilla plant. Ne dedi? En son anlamadım ben. Bu vanilyaymış, şu an büyüme aşamasında. Büyüdükten sonra yani bunu hamile gibi düşünebilirsiniz bunlar. Daha This büyük. the vanilla. Over there is vanilla. I need this is vanilla. And then this hibiscus. Hibiskus. We know but we don't see. The tree. Yeah. I think this similar in what is name? Turkey. Cinnamon. Tarçın. We say tarçın. Tarçın. Cinnamon. Yes. But different process. I think in Turkey you take it the bark. In Bali the leaf. You can dry with sun. You can mix powder. You can smell. Tarçın. Ay aynı tarçın. Bali'de yapraktan üretiliyormuş. Türkiye'de ağaç kabuğundan üretiliyor ama Evet. Bali'de yaprakta da olabiliyormuş. Beautiful. So beautiful. So, People mix everything in the garden because this, for example, like a medicine. Apotek garden. this Pharmacy, for example, hibiscus. For example, cinnamon, yes. lemongrass. You know lemongrass? Citronelle. No. Lemongrass. Biliyor musun? Bilmiyorum. Limon. Limon çiçeği. Limon. Oh, Ne? limon kokuyor bu da bildi. I can eat. Hakikaten limon kokuyor ya. This like a pharmacy garden. If you buy in the supermarket, like in Turkey, you can buy like a variant powder. Like in Indonesia, also have this product, but a lot of pesticide. Yeah, that's why you can grow in the garden. A lot of kimia. That's why grow in the garden. Yeah. If you grow in the garden, of course they organic, not kimia, just organic. Yes, just everyone is hungry again. Çok güzel ya. And then this a flower, coffee robusta. Robusta. Nah, this like a jasmine. Yeah. Yeah. This one. Oh. Agave flower.
Cafe. Ay, çok güzel kokuyor. This the coffee. Cafe. Aha. The coffee have two variant. Because in Turkish, normal the coffee from Ethiopia. Why this name coffee? Mhm. Because this Turkish name, coffee. This coffee cherry. This pea berry. Berry cherry. Coffee cherry, pea berry. Why this different? You know? No. Let's try. Maybe color. No, the color same. They have two variant bean inside, two peanut. Bir Onun tanesinde iki içinde tane var. 2 tane var. Bunda only Only one. I think only one. No. Yeah, and then this only one or single. Nasıl onu This- soymadan ya? This pea berry, this coffee How do cherry. you know one or two? This the technique. Okay. This is technique about the coffee. And then people say them this coffee cherry or female coffee, and then this pea berry or male coffee. Made coffee. Male coffee. Normal in the coffee tree like this 80% produce the coffee cherry, 20% coffee pea berry, 20. 20%, 80%, 20%. You see, a lot of coffee cherry. Nah, Daha fazla cherry var diyor. ama this çok coffee cherry. az. Nah, this just only one the pea berry. Nah, this Only one. pea berry, pea berry, pea berry, coffee cherry, pea berry, pea berry, coffee cherry, coffee cherry, coffee cherry, coffee cherry, coffee cherry. So much. Yes. And then this coffee have 4 variant cover or skin. Nah, this endocam. Nah, complicate. Yeah. This the information about the coffee. Outside red color. Yeah. Normally people famous produce for the tea, cascara. You know this? Nah, this 2 variant skin. Coffee like this, have 4 variant skin or cover, 4 variant bark. Endocam, this like a hair. This. Emsocam, endocam, emsocam. This like a gel. Perkamen. The perkamen. Inside in the perkamen they have super small skin. People say them silver skin. After silver skin, coffee or green bean. Oh, so many. Oh, many layers. Yes, so many layers. This is coffee, and then this typical robusta. Over there, arabica. Arabika. How many type about the coffee do you know? Not much. Not much. Kahve Robusta, kültürümüz ama. arabica. This coffee, by the way. Peru. This a coffee. This. Okay. This the coffee. This the coffee. This the coffee. Coffee in Bali, people have 4 variant, similar like a 4 layers. Arabica, robusta. This normal. Now Liberica, Excelsa. Liberica coffee, this. Excelsa coffee, this. Kafeleri By the Noah way. vereceğiz. Luwak konsumsi coffee, Hı hı. gafe, kafe. They can put the skin. Hı hı. They can put the skin just only green bean. Green bean they swallow. They konsumsi kafe. Swallow fermentation or carbonic maceration. Because texture coffee is strong, stomach luwak cannot grind it mixed powder or liquid. That's why go out the poop or pieces like a peanut. That's why people say name cat puccino. Come on. This smell coffee. This smell coffee they active. You can give like this. 1, 2, 3. They put the skin. So easy. You can give like this. They can active. You give coffee, they active. Come on. Görmüyor.
One more. Seni görmüyor. Smell. Sen de beni çek hadi. Oh, maybe I can. No, I Oh. Oh. Aferin. Hemen de çıkardı. Okay. That's good. What a good job. Yes, good job. Konsumsi kopi and sini. Good job. And Good now job. give me the cup. And then there's a ginseng. You know ginseng? Ginseng. Ginseng. Yes, but I don't know. But this like a golden root. Normally for the antioxidant, anti-cholesterol, also memory. We only saw in medicine. Medicine, ginseng. Yeah, normally capsule. If you buy in the supermarket, apotek, this Red Bull. Yes. Yes, yes. And this ginger. You know ginger? Ginger. Neydi ya? Ginger. Ah, Ha, yes. enginar. Şey Ay, enginar. zencefil. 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 Zenjifi. Yes. So different. In Bali, jahe. Jahe. Jahe, ginger, nah this little bit. Ginger. Zazom, Little bit same. ingwa, many names. Hmm. Yes. People can grow. Cappuccino. This. Famous. The famous coffee. And then this a coffee after wash with the water running. Because why? Smell not good. Yes. And then after you can wash with the water running, you can pick one by one. And then cooking or boiling with the hot water. Why this boiling with the hot water? For the kill bacteria in the coffee or cafe. Yeah, because the basis of course a lot of bacteria. Yes. That's why you can boiling with the hot water like this. Bu haldeyken kaynatıyorlarmış suda. Bakterilerden arınması için. Aha. And this already show you. They have two variant layer more. Aha. Perkamen. Perkamen. The perkamen. After perkamen, they have one layer more. Silver skin, Yes. the green bit. This you can roast. En sondaki katmanı kahve dediğimiz şeyi. How many hours you can roasting? 2 hours. 2 hours. Why? Because this with prepare with the wood fire. Different with the petrol, gasoline is different. Also normally in the Turkey, in the cafe shop, machine centrifugal. Yes. And then this by hand, of course you can mix fire. You can roast until 2 hours, until this smell becoming like this. Oo. Güzel. Hiç Bir saat sonraki hali buydu. But from this. Nah, normal like this. You can grind it. The machine before machine by hand. So difficult. If people, the coffee lover, like the coffee, every day can drink coffee, you have special room for the coffee machine. Yeah. Normally in Turkey. Şimdi daha ağır kokuyor. So fresh. This is a coffee. No. Cappuccino. This. Why does people say name like a Turkish style? Because you can take it the powder, 2 teaspoon, and then boiling water, finish. Tasty, strong. If you have espresso, more strong. Tasty flavor. Yes. But caffeine is still little or little bit.
Aynı zamanda Türk kahvesi gibi de yapılabiliyormuş. Yani Anladım. bu şekilde o yöntemle. This machine, if you mix by hand, like this, Everywhere in France. I want to learn. like And I this. want to get 5 wives. No, just joking. Solo. Ayo. Because this until 5 kilo. This one, sample cacao. Yes, I Animal. You can then grind it. For after example, we collect you go to gym. poo like this. Yes. We Try have like one in the with gym. running water to really clean. You can grind it, you can grind it, you can grind it, right? Grind it. Every day, you have big muscle. Yes. No need go to gym. Because not only grind it, you can filter. I love the accent. Really. After we dry like this one, we need to feel like cacao wet. Powder. Powder, yes. Cacao wet. Luwak böyle yapılıyor değil mi? Hayır, eskiden bu yapılıyormuş. Hani eğer makine... This a machine. My friend tell me. Now machine. No machine. With the, for example, What is the electric turn off. Uh-huh. more funny? Maybe. Yeah, of course. This. How about a normal coffee? Funny and Uh-huh. Anaerobic natural. This normal process. how do you say fuck it? Oh, different. This strong caffeine. Yes, strong. 70%. This robusta, Coffea carnivora, varietas robusta. Over there, arabica, dua coffee, varietas geisha. A lot of coffee. Like oh my god. Ginger. Yes, we know. Wah, forget again. Oh, I need to come. Zerdeçal. Zerdeçal. Yeah, something like this. Cacao, Kakao. chocolate. You like chocolate? Cacao. Kakao. This is chocolate. This you can grind it. Mix powder, warm water, hot chocolate, lemongrass, lemon, cacao, and then this is cacao normal fruit. After you open like the inside, this after roasting. Body similar. Lemon, Orijinal limon. original. This mangosteen. Mangosteen. Mango. Oh, Already tried. Yes, one time. Where? Philippines? Thailand? No, Bali. Bali? In Bali. Yes. Okay. Taste sweet and sour. Yes, Like so a lychee. good. So good. This So beautiful. this good for the cervix cancer. Yes. Hospital, pharmacy, they have variant medicine or capsule. People mix with what? With the skin. I think you buy this in the traditional market in Ubud. You open the inside like a part in the garlic, white Yeah. color. Consume the fruit, you put in the trash. Yes. People dry. Why? You can dry with sun like this. This you can grind it over there. Mix powder and then honey, hot water or warm water. Just normally like a people in Bali, tea if with honey, only warm water, not boiling water. Why? If you put boiling water because temperature hot, kill fine bacteria in the honey. Ah, yes. That's why warm water. Yes. It's honey. Mama. Would you like to try some coffee here? This ginseng. Ah. Now this if you buy capsule, Yes. this Red Bull Mm. lokal ya. Kök Biraz kokuyor. acı, aynen kök. Kök kokuyor. Ginseng yani bildiğin bizdeki adı da o. Aynen. Vanilya. Vanilya. Biraz kokuyor. Çok ağır değil ama Bunun biraz. içindeki o siyah kısmı. Yeah, just you can take it the powder. Aha. Hibiscus. Hibiscus. You love to drink hibiscus tea, Yes. but tasty sour. I think people a lot of put sugar. Yes. Now change with honey. This more benefit. What is name in Turkey?
Karanfil. Karanfil. Aha. Indonesian cengkeh. Çanke. Cengkeh. This karanfil. Karanfil. Zerdeçal. Sadachal, karanfil, sadachar, cinnamon. This you blend, have variant medicine tea. Aha, yes. Jamu. In Trond. Yeah. Fresh. Like in Turkish, you take it the bar. Tarçın. Aha. So good. Bu demek böyle yapılıyormuş ha. For kare, for nasi kebuli. You know this? No. The traditional food. We don't know. Nasi goreng, Ha, nasi goreng. Nasıl böyle? soto ayam, Neydi o ya? soto ayam, nasi campur, Yes, we gado-gado got I don't know. with the peanut sauce. Whatever. Maybe tomorrow you can try. Okay, come on. Bayağı uzun bir sohbet oldu. Bizi biraz ilgili çok görünce detaylı anlattılar ve her şey burada varmış yani. her şeyi bütün- kendileri organik yetiştiriyorlarmış. Aynen, her şeyin ağaçları, işte bitkileri, bir sürü şeyden kahve ve çay yapıyorlar. O yüzden her şeye sahipler burada. Onları tek tek anlattılar. Luwak kedisini gördük. Luwak kedisini sevdik. Çok Onu güzel bir beklemiyorduk. deneyimdi. Buraya rastgele geldik. Yoktu diye Evet, düşündük. kedi beklemiyorduk yani. Belki sadece tadım yapabiliriz diye düşünüyorduk. Ama bayağı deneyimli bir şey haline geldi. Güzel bir ortammış. Adam da az İngilizcemize rağmen güzel Evet. anlattı. İlgili biriydi yani gerçekten. Evet. Ve ben arım falan beklemiyordum burada. Ha, ayrıca bal üretimi de yapıyorlarmış ve Bali'ye özgü bir arı türü varmış hani iğnesiz olarak. Bu sadece Endonezya'da oluyormuş. Bali'ye özgü Tadım oluyormuş. yaptığımız İlk tadım ballar. yaptığımız bal oydu. Bir anda videoya giriş yapmak zorunda kaldık çünkü bilmiyorduk neyle karşılaşacağımızı. Bir anda balı tanıtmaya kalkınca biz niye onun videosunu çekmiyoruz burası? Farklı bir yermiş gibi anladım. Aynen. Sonra da işte devamı oldu. Devamını Ya, gördünüz. birçok şeyi gördük. Güzel bir tecrübe oldu. Bakalım şimdi menüme şu ürünler var. Bütün o videoda gördüğümüz her şey burada var. O Bali kafe, coconut kafe, vanilya kafe, vanilyanın yine ağacı var. Ginger kafe, ginseng kafe. Yani mesela ginsengi ben daha önce hiç görmemiştim nasıl yetiştiğini. Bunları görmüş olduk. Bu açıdan farklı bir deneyim oldu. Bir sürü şeyin kahvesini yapıyorlar. Duruyan kafe yapıyorlar. Duruyan Bu meyvesinden kahve Kokulu yapıyorlar. riskli bir meyve olarak benimseniyor. Mongastan çayı yapıyorlarmış. O da çok enteresan. Evet. Ve deneme tahtamız geldi. Lot of coffee today, ya? Hayır, Cannot sleep. No, meyve. joking. Okay. This. Hepsinin ismi de yazıyor. Ne güzel. Bakalım. Nasıl? Tatları nasıl? Ona cips de koymuşlar ha. This Luwak Cafe. Luwak coffee. Cappuccino. Okay, Cappuccino. cappuccino. This coffee luwak. And then there's a coffee normal. Coffee with coconut milk. And then coffee with the vanilla. Don't care about the milk. This coconut creamer. And then there's a coffee with the ginger. Also coconut creamer. Ginseng coffee. Avocado. Mochaccino. Dark chocolate or Bali cacao. This just only cacao. Not creamer, not sugar, not milk. Just cacao. Durian coffee. Yes. And then there's a mangosteen. There's a mangosteen already honey inside. There's a sweet honey. Ginger with sweet honey also. Lemongrass. This. Don't forget again. Turmeric. Zerdeçal. Zaldecha. Yes, zerdeçal tea. By the way, hibiscus sold out. These are not ready. Maybe next time. Okay. And then there's a cassava, potato chip, like a petrol, blue flower. And then there's a coffee. Okay. Bakalım. Evet, deneme ve yorum yapalım. Deneme tabağımız geldi. Dünyanın en pahalı kahvesi Luwak Cafe'den. Luwak kafe. Biz tadına baktık ve çok beğendik. Aferin.
böyle çok hafif yani mesela Türk kahvesini içerken zorlananlar bunu kesin çok kolay içer. Zaten Türk kahvesi yapılır gibi yapılıyormuş yani. Aynen. Suda kaynatılarak. Bence tadı Türk kahvesine göre hafif ama bu Türk kahvesinin kekremsi tadını bırakmıyor. O yönden tadı güzel. Ama tabii yapılışını düşündüğün zaman Onu düşünmeden içmek onu düşünmeden gerekiyor. içmen lazım. Ya herhalde gerekli derecelerde kaynatıyorlardır. İlla bir espresso ile deneyin beraber tadına bakın dediler. Aradaki farka bakın. Tabii ki espresso daha sert bir kahve. Espresso da aslında. Ama buranın espressosu sanki daha yumuşak Türkiye'ye göre. Ben öyle hissettim yani. Ha. Normal içtiğimiz espressolara göre de daha yumuşak. Evet. Ama hangi kahveden yaptığını bunu bilmiyoruz. Yani bilmiyorum, ben de bilmiyorum ama sanki Türkiye'dekiler daha böyle sert oluyor. Ya da kahve içtikten sonra içtiğim için böyle O da hissettim. olabilir. Onu da Hazırladın kendini. Aynen, onu da bilmiyorum. Şimdi Bali Bali Coffee. Coffee deniyoruz. Sen de ne? İlk. Bu baya hafif. Biz Light. sabah şeyde içiyorduk konakladığımız yerde. O galiba bu. Buna espressodan sonra şey oldu iyice. Evet, Su gibi oldu. su gibi geldi bir anda. Kokonat. Kokonat. Bu kokonat şeyiyle beraber, sütüyle beraber. Kokonat. Bu güzeldir. Tatlı olabilir. Evet, tatlı. Orijinalinden tatlı Ve değil mi? bildiğin kokonat Hindistan cevizi kokuyor. Tadı da öyle. Aşırı bir tatlılığı yok. Yo değil ama Süt çok tatlılı. güzel. Hani Süt tatlılığı var. Evet, sütten daha da bir soft hissediyorsun. Sütün yağlılığını. Çok güzel ya. Bunun soğuk da içilir bu Çok ya. güzelmiş, Soğuk evet. çok güzel olur hatta bence. Ya da tam tersi yağlı bir şey diyeyim hani Hindistan donar mı cevizi yağı acaba? gibi. Bak donmuş biraz da. Ondan soğuk oluyor demek. Vanilya kafe. Bu da kendi yaptıkları vanilyadan diyor. Evet. Bu aşırı vanilyalı bir şey. Çok kendiliğinden tatlı yani. Çok güzel. Vanilya yedim resmen. Yedik vanilyayı. Bu bizdeki toz olanı ağzımızda. Hafif gibi vanilya ya da acılığı krema. bile geliyor. Fazlalığından dolayı vanilyanın acılığı bile var. Olabilir. Ginger kafe. Bu enerji içeceğinin içinde olan ham madde. Hayır o ginseng. Ha, o Ginger ginseng'ti, doğru. Aynen. Doğrusunu unuttum. Sarı olan. Koklayınca anlayacaksın. Zencefil. Heh. Tarçın değil, zencefil değil mi? Kötü mü? Çok acı bir şey. Valla. Ben az içeceğim. Bildiğin zencefil çayı içiyorsun gibi ama zencefilin kendisini yiyormuşsun hissi veriyor. Çok keskin bir şey ve Evet. kahve de araya girince onu çok garip şeyler hissettir şu Şey an. gibi ya, böyle hasta olursun da böyle aşırı Aynen. zencefilli bir şey içersin ya hani. Böyle Onun daha da fazlası hatta. evet. O kahveyle karışınca emin olamadım. Ama Sonrası hastayken güzel içilir. hissettiriyor. Hastayken içilir. O zencefilin şeye gidince güzel hissettiriyor. Ginseng buradaymış. Ginseng. Bu enerji verici bir şey diye Evet geçiyor. ya, Red Bull'un falan içinde varmış bundan. Hem düşünsene, kahve içiyorsun, uyanık duruyorsun, hem de enerji Hem veriyor. de enerji böyle Nasıl bir şey tadı? olabilir. Güzel yani öyle çok büyük değişiklik yok. Biraz hafifletmiş bile hatta bence. Ya da bana zencefilden sonra iyi geldi. Light bu ya. Evet. Bu şey yani. Böyle Starbucks'taki white chocolate mochalar gibi böyle light bir kahve olmuş. Bunun hepsini içeriz. O güzel. Şimdi mangostin Mangostin tea bu. tea. Bu Aynen, çay bu yani. çay olanı. O kabuğundan yapılıyormuş galiba. Kabuğu kaynatılarak yapıyormuş. O yüzden rengi çok güzel. Kabuğunu siz atıyor musunuz falan filan dedi bize. Nasıl tadı? Güzel, çok güzel. Tatlı mı? Ben nedense hibiskusa benzettim. Böyle değil mi Türkiye'de hibiskus çayı? Tatlı gibi. Çok güzel. Hatta bence soğuğu bile çok yani Soğuğu daha bayağı güzel olur bunun. İçilir aynen. Bunda şey var hatırladım şimdi, bal var dedi. Kendi ürettikleri tatlı olan baldan varmış. O yüzden çok güzel bence Belki tadı. de ondan olabilir. Bir de böyle bir tanıdık bir parfüm gibi de kokuyor bu ya. Bu Olabilir, Duty evet. Free'de İşte falan denediğimiz bu acaba parfümlerden. hibiskus mu ya? Anlayamadım tam. Yok ya. Çok benzettim da ben birbirine. Mangostin
Aynı renk. Mangustin aynen. Bu şu an duruyan. Duruyan kafi. Bu duruyan meyvesi kokan ve havalimanlarına alınmayan, uçağa alınmayan bir meyve. Aynı zamanda bir adı daha vardı. O da kokmayan haliymiş. Bu kokanı galiba. Kokuyor mu? Biraz. Ay ön yargılı içtim şu an ama pek sevmedim ya. Ağzımda kötü bir tat kaldı. Yani bu gereksiz bir Evet, niye böyle bir şey gereksiz üretilmiş? bir kahve olmuş. Gerek yok. Yok ya. Yok ya. Ben de Bunun beğenmedim. meyvesini bir de yiyorlar yani. Bunun kendisini yiyorlar. Kokulu haliyle. Ben onu denemek istiyorum bu arada. Hayır, ben yanına bile yaklaşmak istemiyorum. Ben denemek istiyorum. Bu da sadece ham kakao ve Bak bunda, su. evet, bunda Sadece şeker kakao. falan yok dedi. Acı olabilir onun için. Evet. Oo, aşırı güzel kokuyor. Şey gibi. Puding gibi, spangle gibi. Aynen. Aa çok güzel. Ay yedim spangleyi resmen şu an. Merak ettim ya. Şekersiz spangle. Evet, hafif ve aynen şekersiz olduğu için hafif geliyor olabilir. Zaten Daha yoğun istedim mesela bunu. Daha zaten böyle kakaolu yapıyorlar. istedim. Spangle'yi de şekerde koyunca spangle oluyor işte. Aynen, biraz daha fazla kaynatınca. Evet, Bali mochaccino. Bu Bali da galiba mochaccino. şeydi, Bu da bir kakaolu bir şey miydi? galiba. Kakao ve süt. Ha bu da az önceki içtiğimizin sütlü hali galiba. Fresh. Aa çok güzel. Bu bir şeyin... Bu Nescafe ya. Nescafe'nin orijinalini içtik şu an. Nescafe ikisi bir arada değil mi? Ağızda kalan tadı çok güzel. Evet, böyle bir hafif yağlı bir tat kalıyor. Sonra. Bence Nescafe ikisi bir arada sütlü köpüklü diyorum. Aynen. Sütlü köpüklü. Bu avokado kafe. Bunu da merak ettim ben, biliyor musun? Evet. Nasıl olabilir kahveyle avokado ya? Aa, avokado kokuyor ama. Aa, çok farklı. Böyle bir yağını mı hissettim? Sanki krem içmişim gibi hissettim. Vücuda sürülen bir şey Evet. içmişim gibi hissettim. Evet. Ben de öyle hissettim. Yağından herhalde. Hani masajlarda yapılan o yağın kokusu mu geldi? Onu içtim sanki. Ama Bir de kötü galiba değil yani. üstüne yağ çıkmış olabilir mi biraz? Ha, o da olabilir. Belki biraz dolmuştur. Ginger tea. Bunu içmekten emin miyim? Ha, bu zerdeçallı mıydı? Hayır ya. Şu işte. Evet. Zencefil. Hep ikisini karıştırırım zaten. Bunu içmekten pek emin değilim. Neyse hastaysak eğer. bu gece. Çok Kötü mü? acı ya. Çok acı bir şey. Normalde de pek şey yapamam. Yiyemem ben. O kadar değil bence ya. Ben pek sevmiyorum zencefil. Zencefil ıhlamurla sadece tüketebiliyorum. Ben beğendim. Ihlamurdan ziyade bu daha güzel geldi bana şu anda mesela. Az iç. Bilmiyorum. Bir çok mu içtin? Olabilir. Böyle çok bir Ha, şey yok az ya. içince biraz ferahlık gibi hissettiriyor, Evet, şey çok gibi. kötü değil. Biraz büyük bir yudum almışım galiba. Evet. Lemon tea. Lemon tea. Bu limonun kendisi. Kendisi değil mi bu? Hı. Aynen. Limoncu. Ay çok güzel. Bu benim içeceğim işte. Buna bir de Ha, buz koyacaksın. Nane koyacağım buna bir de. Nane, buz. Efsane olur. Bu da şeyi. Ha, bunu az kıyaslayalım diye önce, koymuşlar. kokladık ya az önce Aynen. yaprağını. Limon şeyi. Limon otu. grass diye. Limon otu. Şeyi. Aynı limon gibi kokuyordu ya. Aa bunu daha çok beğendim ben. Daha mı güzel? Bence O daha da çay, bu da çay değil mi? daha Çay, çayı evet. olabilecek bir şey. Çok güzel. Evet. Bunun Bir freshlik keskin hissediyorsun. biten bir aroması var. Evet. Yani Limon. ağzında keskin kalıyor. Limon mesela o kadar keskin kalmıyor. Acaba dondurmayı da bundan yapıyorlar lan? Ha öyle bir hissiyat değil Evet, mi? Evet. dondurmadaki kalan keskinlik kaldı ağzımda. Ay çok güzel bu. Limon Bol dondurma tatlı yersin kullanabiliyor de muyuz acaba? ağzında böyle şey olur ya, o Evet. keskinlik kalır ya limon. Çayını içerken öyle bir şey kalmıyor. Çay light. Ama bu biraz böyle keskin bir tat bırakıyor. Bence çok güzel.
Herbal tea. Bu ballı çay. Zerdeçal. Ha, zerdeçal ve bal mı? Evet. Farklı bir şey daha var ama çözemedim. Zerdeçalın sadece tadı böyle değil bence. Var zaten bu mix ya. Aynen mix bir şey. Farklı hangisi onu anlamadım. Galiba şu durian meyvesinin tatlı olanından var bunda. Çünkü onun resmi. Baya ben beğendim ya bunları. Şey değil yani mesela hepsini böyle karıştırmasam Aynen tek tek sipariş edilebilecek tek şeyler. tek böyle ayrı günlerde içebilirim. Mesela durianı söylemem. Avokadoyu söylemem. Ginger coffee'yi söylemem. Ginger tea var. İkisini de söylemem. Zencefil. Ben ginger tea'yi söylerim ya. Hastaysan belki. Yani öyle şey içeceğine. Kışsa mesela Kışsa kışın aynen. içilir. Kışsa içilir. Bir de şu kaldı, bunu görmedin. Evet. Bu da butterfly çiçeği Yaban geçiyor. mersini ya işte değil mi? Hayır. Butterfly Ha çiçeği. Şurada gördük gördüğümüz ya. çiçeğin Bu çayı. mavi bir çiçek ve mavi ile ilgili çoğu şeyi bu çiçekten üretiyorlarmış. Kelebek çiçeği mi bu acaba? Aynen kelebek çiçeği dedi ama mavi renginden dolayı çoğu Buna mavi limon ürünü bundan ekleyince üretiyorlar. mor oluyor dedi değil mi? Aynen. Buna limon Limon sıkarsak eğer mor renkte oluyor dedi. yeşil oluyor dedi. Yani gerçek mavi diyor. Hiç bakalım. Sarıyla karıştırınca Tadı var mı? pek yok. Anladım zaten yüzü falan tatsız olduğunu. Bir boşlukta kaldım. Ne tepki vereceğimi bilemedim. Yani bal koymuşlar mı onu bile anlamadım. Mesela. Var ya bir şey. Bence orijinal tadı böyle değildir bunun. Bu rengi için koyulan bir şey Evet, belli ki. aynen. Ama Yani bunu şey başka şeylerle böyle çok karıştırıyorlar. hafif ballı su gibi yani. Hı hı. Bence de. Ama mavi rengin çoğunu bu bitkiden yapıyorlarmış. Evet yani mesela ilaçlarda çok kullanılıyormuş ve ilaçlarda mavi olan Alkolde bile, ilaçlar kokteylde bile. bundan dolayı mavi oluyormuş diyor. Güzel. Güzel Güzel bir bir deneyim deneyim. oldu. Ama Luwak Cafe'de Luwak Cafe olduğu kadar varmış yani. Varmış gerçekten. Güzel çünkü aralarında Tam her şeyin ortası yani Türk kahvesi gibi kadar. de değil. Ya, Türk kahvesi çok güzel ama Türk kahvesi bazen çok sert kalabiliyor. Aynen mesela günde 3-4 tane içenleri ben anlayamıyorum. Fazla gelir bana ama bu tarz bir şey daha rahat içilebilir yani. Espresso da daha güçlü kalıyor. Evet, ondan da o kadar Tam içemezsin. ortası gibi Bundan yani. içersin belki 2-3 Bundan bardak. Yani içersin. günde bir Hele sabah, bir öğlen, bir akşam sütle içersin. karıştırırsan, sütlendirirsen yani Evet, farklı tatlandırırsan şeyleri de oluyormuş yani. Farklı içim türleri de kesin oluyormuş. daha rahat içilir. Güzel bir deneyim oldu. Böyle de bir anı bıraktık buraya. Çok güzeldi. Böyle bir şey beklemiyorduk bugün ama güzel oldu.